porównywanie się z innymi jest jednym z właśnie kluczowych sposobów tego, żeby no, budować poczucie własnej kompetencji, czy budować poczucie tego, że jesteśmy wartościowymi ludźmi. No i teraz, proszę Państwa, te porównania mogą być dokonywane w przeróżny sposób. Możemy porównywać się w dół albo w górę. A porównania w dół dotyczą porównań z osobami, które mają mniejsze kompetencje niż my. Porównania w górę dotyczą osób, które mają większe kompetencje niż my. I teraz dokonujemy tych porównań po to i w taki sposób, żeby nasza samoocena była wzmacniana, a nie osłabiana. W związku z czym intuicyjnie będziemy kierowali się właśnie tym, żeby dokonywać takich wyborów co do porównań, żeby wzmocnić, a nie osłabić nasz poziom samooceny. I tak na przykład wtedy, kiedy osiągamy, na przykład każdy z nas pamięta, każdy z nas miał coś takiego, że była kartkówka czy klasówka w szkole, do której chodziliśmy. Teraz, proszę Państwa, jak ta kartkówka mogła nie pójść i mogliśmy dostać z niej trójkę czy dwójkę na przykład. Wracaliśmy do domu. Proszę Państwa, w jaki sposób przedstawialiśmy tą sprawę? No mówiliśmy, tato, mamo, dostałem dwójkę albo trójkę, ale połowa klasy dostała jedynki i nikt nie dostał czwórki. A co to oznacza? To oznacza, że dajemy pewien kontekst, porównania. A nawet jak ktoś dostał czwórkę, to możemy to przemilczeć i powiedzieć, że dostaliśmy trójkę, ale byliśmy wśród 30% najlepszych ocen, co daje pewien kontekst. De facto ustawia nas w porównaniu w dół, a nie w porównaniu w górę, bo to porównanie w dół jest w tym kontekście lepsze dla naszej samooceny. Trójka w odpowiednim kontekście może być sukcesem, a nie ta sama wartość 3 trójki, która no, jest średnią oceną, czy dwójki, która jest już niską oceną, a w naszych warunkach to w ogóle już nie zaliczamy egzaminu, jeżeli dostaniemy dwójkę. Proszę Państwa, istnieje takie zjawisko jak pławienie się w cudzej chwale. Pławienie się w cudzej chwale to taka zdolność nasza, taka tendencja nasza do tego, żeby na przykład przywoływać pewne relacje z innymi osobami, które odnoszą sukces. I teraz, jeżeli mamy takie przypadkowe spotkanie, na przykład z jakąś gwiazdą, z kimś, kto jest sławny, to wiele osób, właściwie wszyscy, kiedy spotka się ze swoimi znajomymi, to im opowie. Słuchaj, w tramwaju w tym tygodniu to widziałem tą i tą osobę. Siedziałem dwa miejsca za nią albo przed nią. Proszę Państwa, dlaczego to robimy? Bo taki pomysł, taka relacja, która jest pomiędzy mną a tą osobą, która jest najbardziej pozorną, bo siedzenie w jednym wagonie tramwaju, 3 miejsca dalej, to nie jest praktycznie żadna relacja, ale sam fakt przebywania w towarzystwie tej osoby stwarza pozór takiej relacji i ta cudza chwała w jakimś stopniu przechodzi na nas, w jakimś stopniu z nami się też wiąże i my możemy poczuć się lepiej właśnie dzięki temu, że mieliśmy tą możliwość pewnego kontaktu, czyli ten pozór relacji istnieje. Oczywiście ludzie różnią się pomiędzy sobą tym, na ile są chętni do wykorzystywania tego mechanizmu, no ale wręcz anegdotyczne i powszechne często jest chwalenie się znajomościami, chwalenie się koneksjami, chwalenie się tym, że mam jakąś relację z kimś, kto odnosi sukces. Te porównania, to pławienie się w cudzej chwale jest elementem właśnie porównania w górę, tak? Ta chwała kogoś przechodzi
trochę na nas i dzięki niej, dzięki temu, że właśnie występowaliśmy w otoczeniu tej osoby, my możemy poczuć się trochę lepiej. Proszę Państwa, kolejnym takim mechanizmem jest osobista istotność dziedziny porównań. Teraz oczywiste jest to, że mamy do czynienia z sukcesami albo porażkami w różnych dyscyplinach. Znaczy, nikt nie jest doskonały we wszystkim, a przynajmniej bardzo mało jest takich osób. I żeby utrzymywać pozytywne zdanie o sobie, musimy dokonywać takich zmian w osobistej interpretacji danych wymiarów i dziedziny porównań. I teraz, proszę Państwa, tam gdzie odnosimy sukcesy, to raczej interpretujemy jako ważną daną dziedzinę, a tam gdzie odnosimy porażki, to raczej mówimy, że to jest mniej istotna dziedzina porównań. Proszę Państwa, człowiek może wtedy, kiedy te porównania wychodzą dla niego korzystnie albo niekorzystnie, a właściwie w celu tego, żeby te porównania wychodziły dla niego jak najbardziej korzystnie, może dokonywać swoistych rotacji, takich szarad wręcz w obszarze interpretacji danego porównania. Możemy na przykład starać się zmniejszać bądź zwiększać różnice wyników własnych versus innych. Na przykład, jeżeli ktoś dostanie piątkę, a ktoś czwórkę i ten, kto dostaje czwórkę, porównuje się z tym, kto dostaje piątkę, bo na przykład jest to ważna osoba, punkt odniesienia dla tej osoby, która dostała właśnie czwórkę, to możemy się starać zmniejszyć tą różnicę. Wprawdzie czwórka i piątka to są dwie odrębne oceny, ale możemy powiedzieć, ale dzieliły nas tylko 2 punkty, bo gdybym miał 1 punkt więcej, to była 4 plus, a jeszcze 1 punkt to byłaby już ta piątka, prawda? Więc teraz ta różnica 4-5 staje się znikomą różnicą, no i to porównanie nie jest tak niekorzystne dla nas. Możemy z kolei zwiększać różnicę, zwiększać tą subiektywną różnicę. Wtedy, kiedy dostaniemy piątkę, to właśnie nie będziemy wręcz zapominali o punktach. Skupimy się tylko i wyłącznie na ocenie, bo ta ocena tutaj, ten wynik, ta różnica jest dla nas bardziej korzystna. Możemy nasilać albo osłabiać bliskość do innej osoby, bo jeżeli ktoś uzyska najlepszy wynik na całym roku, to jeżeli ja jestem kolegą, koleżanką tej osoby, to może mi się trochę ta chwała, ten blask chwały udzielić i mogę mieć dzięki temu wyższą samoocenę, właśnie na zasadzie przechodniości tego, że doświadczenie sukcesu tej osoby, czy sukces tej osoby staje się elementem również mojego doświadczenia. Możemy wreszcie, proszę Państwa, zmienić postrzeganie dziedziny jako ważnej lub nieważnej, czyli znowu możemy dokonywać takiej atrybucji dotyczącej tego, takiego żonglowania atrybucjami dotyczącymi konstruowania tej dziedziny i wtedy, kiedy coś dla nas wychodzi niekorzystnie, to uznawać, że to wcale nie jest tak istotne, a jeżeli coś wychodzi dla nas korzystnie, to możemy uznawać, że to jest właśnie kluczowe i najważniejsze. Proszę Państwa, te wszystkie mechanizmy służą budowaniu optymalnej samooceny. I znowu, ja o nich opowiadałem w takim domyślnym warunku, kiedy to człowiek ma pozytywne zdanie o sobie. A może się okazać jednak, że tym optymalnym poziomem samooceny dla danego człowieka jest niski poziom samooceny. Wtedy te zależności będą odwrócone. Ludziom na przykład będzie zależało na tym, żeby zwiększać istotność danej dziedziny, kiedy w tej dziedzinie odnoszą porażki, a obniżać jej istotność wtedy, kiedy będą odnosili sukcesy. Paradoksalny efekt, ale potencjalnie spotykany, jeżeli będziecie Państwo psychoterapeutami, będziecie się mierzyli z tego typu sytuacjami.
Wreszcie mamy też labilność i stabilność samooceny. W przypadku samooceny labilnej będziemy mieli zdecydowanie bardziej istotnie, będziemy mieli bardziej dostępne te mechanizmy. One będą po prostu się toczyły z większą intensywnością konkretnej osoby, bo ktoś, kto ma bardzo stabilną samoocenę, to ona może być w dużej mierze odporna na takie codzienne wydarzenia. Ktoś, kto ma labilną samoocenę, będzie dążył do jej weryfikacji. W związku z czym te mechanizmy, o których mówiliśmy, będą trochę inaczej wyglądały wtedy, kiedy mamy labilną albo stabilną i będą trochę inaczej wyglądały, a nawet zasadniczo inaczej wyglądały co do treści, kiedy będziemy mieli wysoką albo niską samoocenę.